Napas ka usedding. Ini masker e, Bu, di. Hampir mi 2 tahun mammasker ki, satu ji kurasa saya manfaatnya masker, Bu. Yang saya rasakan manfaatnya masker selama 2 tahun ini, seddi bawang, mapute-pute bangi. Iyaro bawang. Iya, lebih mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat semua. Nah, karena mega tello. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan, yang tidak bisa saya sebutkan satu per satu. Malam hari ini kita sama-sama hadir di tempat yang paling mulia, yaitu masjid, bersama orang-orang mulia, yaitu orang-orang beriman. Tentunna kita ingin memperlihatkan tanda, seddi tanrang pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, topa pole mauli'na peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjid kita ini kalau tidak salah namanya Nurul Ittihad. Betul, di? Nur artinya cahaya. Al-Ittihad artinya persatuan. Cahaya ditambah persatuan artinya cahayana asseddi-seddingnge. Dan di sini kelihatan, Bu. Kelihatan asseddi-seddinna tauwe makkeda magai, di sini banyak makanan, banyak telur. Itu artinya makkeda idi to kampongnge koe, aga senna tonro sepoe. Iya, kita orang di sini tonro sepoe matanre maloppo asseddi-seddingetta sesuai dengan nama masjid kita, Nurul Ittihad, cahayana asseddi-seddingnge. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan, sebelum lanjut ceramah, terlebih dahulu saya menyampaikan permohonan maaf apabila di dalam penyampaian ceramah saya nantinya, Pak, Bu, bahasa saya agak kocar-kacir, terkadang menggunakan bahasa Indonesia, terkadang menggunakan bahasa Bugis. Jadi campuru-campuru Ogi Indonesia. Karena terus terang, Pak, Bu, lebih kurang saya di Mesir 14 tahun. Tidak pernah menyampaikan ceramah dalam bentuk bahasa Bugis. Makanya bahasa Bugisnya agak kaku, dan di mana-mana saya datang memberikan ceramah sama seperti tadi, pasti disampaikan oleh panitia, maka deh kalau bisa nanti na Aji ceramahki menggunakan bahasa Bugis. Karena yang mau dengarkan juga orang Bugis, makanja to tu narekko alena mabbicarai juga menggunakan bahasa Bugis, makkemme-kemme to tu. Jadi di mana-mana saya usahakan menggunakan bahasa Bugis. Kan yang terpenting de towa bahasa Cina, Bu, di. Karena kalau bahasa Cina, Kak, namia de tu pahangi. Atau bahasa Arab. Jadi diusahakan bahasa Bugis, kalau kewalahan campur-campur Bugis bahasa Indonesia. Kemudian yang kedua, alena pabbicarae, Pak, masih muda, malolo mupa. Masih ganteng, masih banyak sebenarnya yang lebih layak di sini, Pak, yang untuk menyampaikan ceramah. Tapi karena saya diundang, gilirakku sih. Yaku maupe iro kasi alena mabbicara, yaku maupe i pitu niro anakna. Yaku maupe i. Tapi nakara depa na maupe, namu benena de topa gaga. Jangan ki ketawa, Bu. Begitu kenyataannya. Saya baru sampai, Bu, dari Mesir. Taro mui masennang. Sampai di Kabupaten Soppeng, oh, diundang ke mana-mana memberikan ceramah dari bulan 2. Sampai sekarang tidak pernah istirahat, diundang keliling memberikan ceramah. Paling parah, diundang memberikan nasihat pernikahan. Terkadang tassesso saya diundang, undangan sehari itu tiga nasihat pernikahan. Dan di mana-mana saya umumkan di masjid, kalau nasihat pernikahan saya tidak usah diundang. Kenapa? Aga melo uwannasehakeng? Orang yang akan memberikan nasihat pernikahan itu, Pak, harus orang berpengalaman. Sikurang-kuranna pura nola riasengnge nikka, ekkeppa sitengnga. Harus orang berpengalaman. Saya, jangankan ekkeppa sitengnga, namuje siparape de topa nengka, aga melo uwannasehakeng. Tapi rata-rata orang yang undang bilang, "Kenapa, Nak Aji, kita diundang?" Maka de mamuare kasi matu alena bottingi bisa sama seperti Nak Aji. Massikola agama, makanja baca koranna, berangkat ke Mesir sekolah, menre tana marajae, lesu kampong pitangngi deceng tomatoatta. Makkadaka seddi je bawang, nasaba depa je naipita deceng tomatoae, nasaba depa. Insya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Malam ini saya lihat banyak sekali telur. Di mana-mana tello maneng. Sana juga telur, di belakang juga telur, kanan telur, kiri telur, tello maneng. Satu ji pasangku, Bu, di. Tadi saya di Langkemme, pas selesai maulid, mallaga maneng, nallaga maneng tauwe telloe. Nallagangi. Makanya satu ji pasekku, Bu, iyaro tellona ustaz e aja lalo ilagai. Aja lalo, Bu, ilagai. Pallengengngi. Oh, iya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan, malam ini kita hadir di tempat ini, Pak. Saya, Pak, kalau bicara di, suaraku agak tinggi sedikit. Apalagi aku purani manre mappakkue, matedde bebbue biasa cakkaruddu matae. Makanya suaranya agak besar. Sarekkuammengngi bapak-bapak di depan semangat, tidak tidur, nasaba narekko beccu saddakku mabbicara, "Assalamualaikum." Pappada battere lobe'e. Yakinga di depan bapak-bapak matinro, ibu-ibu di belakang ngoro. Makanya suaranya agak besar. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Malam ini kita hadir di tempat ini, Pak. Kehadiran kita di sini merupakan seddi tanrang akuasanna Puang Allah Ta'ala. Salah satu tanda akuasanna Puang Allah Ta'ala kita hadir di sini, nasaba narekko meloki mobbi tasseddi-seddiki, Pak, makkeda lao manekki pappole mauli'na Nabitta, laoki masijie belum tentu hadirki. Tapi na karena Puang Allah Ta'ala pakedo atitta, bahkan di sini ada saudara kita yang datang dari jauh, datang ke tempat ini, niga pakedo atitta, Pak? Puang Allah Ta'ala. Makanya ini merupakan salah satu tanda kekuasaannya, kuasanna Puang Allah Ta'ala. Bapak-bapak, beneta ku monri, Pak, merupakan seddi tu tanranna to Puang Allah Ta'ala. Seddi tanra akuasanna Puang Allah Ta'ala. Maka itu Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi," di antara tanda kekuasaan Puang Allah Ta'ala, pancajiki beneta. Jadi istri merupakan juga tanda kekuasaan Allah. Narekko ripahangi, Pak, makkeda iyaro beneta merupakan tanda kekuasaan Allah, yakin, Pak, di dalam kehidupan berkeluarga, berumah tangga, dena tu gaga KDRT. Makkeda mage nissenni tauwe. Makkeda narekko ileppai beneta we, tanda akuasanna tu Puang Allah Ta'ala ileppa. Narekko itendangi beneta, tanra akuasanna tu Puang Allah Ta'ala itendang. Narekko itellei beneta, tanra akuasanna tu Puang Allah Ta'ala itelle. Tahun kemarin saya lihat di berita, di Kabupaten Soppeng ini, 8 bulan saja, 403 janda muda di Kabupaten Soppeng. 403 janda muda di Kabupaten Soppeng, belum lagi janda tuanya. Baru janda mudanya. Kenapa, Pak? Karena suami de' napahangngi makkeda iyaro istrinya merupakan tanda kekuasaan Allah. Jadi begitu yang saya pelajari di Mesir. Kemudian, Pak, tanda-tanda, mega tanra-tanrang. Ku watakkaleta, Pak, katutu tanra-tanrang. Yang temukan ini la Ogi. Tidak ada saya pelajari di Mesir. Maka ternyata ku watakkalena tauwe engka to tanra-tanrang. Narekko makkalebbongngi cekkonna tauwe. Magai, Pak? Idi napajawab, idi. Narekko makkalebbongngi cekkonna tauwe, biasana tu iyatu tauwe Biasana masekke. Aja tosi, Pak, tagiling mita cekkonna tauwe. Ini nak pegangi cekkonna orang, jangan, cekkotta toni perhatikan. Narekko engka tau mabubbu-bubbu ingena, majjekko ingena, maga tosi. Biasana makalasi. Aja tagiling, Bu, mitai inge'na tauwe. Inge'ta tona mata tacammi-cammi ku lesuki bolata. Narekko engka tau malampe-lampe isinna. Digalo macawa ku monri. Maraga tosi, Bu. Narekko malampe-lampe isinna, biasana tu gare iyatu tauwe pallagang. Makkeda magai, macena engkana isinna wedding napake makkikking, macena engkana isinna wedding napake makkokko. Narekko engka tau malampe-lampe amputuna, makanya pano-pano cedde lipakku. Malampe amputuna, biasanya itu orang katanya paccanringeng. Tapi ini, Pak, tidak ada saya temukan dalam Al-Quran, tidak ada saya temukan dalam hadis, tidak ada saya pelajari di Mesir. Ini hanya datang dari logi. Tapi bisa jadi seperti itu, karena ini kalau dalam hadis bisa dikatakan mutawatir. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Jadi, mega tanra-tanra, Pak. Narekko engka tau, jadi jangan kita tersinggung tadi, Bu, di, Pak, jangan kita tersinggung. Itu belum tentu seperti itu, Bu. Belum tentu. Itu hanya tanda-tanda. Yasengnge tanda-tanda belum tentu begitu sebenarnya. Tanra-tanrammi. Kemudian, narekko engka tau, Pak, Bu, biasana narekko malasai tauwe, makkita taru menre yase. Makkita taru ke atas, itu artinya makkeda lasana ti tauwe tu, de'na tu nametta. Malasai, ipalewu makkita taru menre yase. Oh, iyatu tauwe lasana tu, de'na tu nametta. Narekko engka tau malasa, ipagiling atau, nagiling alena abio. Ipagiling atau, nagiling si alena abio. Iyatu lasana itu toe, de' tona tu nametta. Narekko engka tau biasana, perut kita biasami. Tapi pas ikarawa babbuana, matedde, pappada batue. Nah, itu merupakan juga tanda-tanda makkeda lasana iyatu tauwe tu de' tona nametta. Kalau ada orang seperti itu, Pak, Bu, ilolongeng, lalengenni kalimat la ilaha illallah, de'na tu nametta. Lalengenni la ilaha illallah. Ini, Bu, talqin, perlu tirisseng. Carana makkue, makkeda siapa tau matu kasi neneta indo'ta terjadi seperti itu, mesti irissapa makkeda pekkugi carata lalengengngi. De'na sembarang, jakkamma to malasa ilaleng, baca nenek la ilaha illallah, baca nenek la ilaha illallah, baca nenek la ilaha illallah, matekko kasi, matekko kasi lapong to malasa, ilalengeng mattaru la ilaha illallah, sehingga mate nabaca mani la ilaha, de'na nulle patterui la ilaha illallah. Naku ilalengengngi, pekkugi carana ilaleng, lalengenni nene, indo, baca indo di, la ilaha illallah. Narekko purani kasi naccuiri lapong malasa, purani nabaca makkeda la ilaha illallah, pappesoni. Ajani lalengeng sipemeng, mammuare iyanatu nala paccappa adanna, la ilaha illallah, mammuare iyanatu nala natiwi mate mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nabaca la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Narekko purani nabaca la ilaha illallah, ajani pakkulingi sipe makkeda ne baca sine. Pura baca ne, baca sine, matekkoi matu ujung-ujungna baca la ilaha mate. Yakko makkeda la ilaha mate, mate kapere itu. La ilaha degaga Puang, niga nassabari idi yang talkinkan tidak benar. Kecuali yakko mette sipemeng, makkeda, "We, yakko mate ka matu nak di iyaro ambo'mu maga dun mabbene si mesa pe," makkeda, "Ne, baca sipemeng ne di, baca sipemeng la ilaha illallah." Yakko naccuerini la ilaha illallah, maka cukup di situ. Ajani lalengeng pemeng mammuare iyaro nala paccappa adanna. De tona metta ladde, Pak, Bu. Nasaba depi tama ko mauli'na Nabitta. 5 menit. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mammauli ga?" Yaku makkedaki mauli di dalam bahasa Arab dinamakan ismul zaman atau ismul makan. Yaku makkedaki maulid, wettu ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yarega onrong ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maulid. Iya mua narekko makkedaki maulud, ismul maf'ul. Dalam bahasa Arab, yaseng ismul maf'ul, tau rijajiangnge. Iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga ipapole ri lalenna iye wennie, Pak, namanya maulid. Makkedaki to mammauli, iperingatiwi ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikira-kira mappitangngi tanrang pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauli. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Makkeda mammauli ga Nabitta? Iya, Nabitta mammauli. Ritanai Nabitta makkeda magi nengka tau mappuasa esso Seneng. Makkeda Nabitta, "Dzalika yaumun wulidtu fihi." Kuniro essona Aseneng rijajiangnga. Makana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappuasangngi essona Seneng. Jadi naperingati Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maulidnya dengan cara mappuasa Nabitta, mappuasa esso Seneng. To mappuasa to esso Kammisi, makkeda magai, kutoniro essoe dikumpulkan amal kita dihadapkan kepada Allah. Makana to mappuasa sunnah esso Seneng, to mappuasa esso Kammisi, hukumnya sunnah. Jadi hukumna sunnai. Bettuanna narekko ipapole lolongengngi appalang. Beberapa bulan lalu, bulan haram. Eri sunnah katoki mappuasa, makkeda Nabitta, "Wa minal hurumi fasum." Di antara bulan-bulan haram itu appuasaki. Jadi hukumna sunnah. Engka to puasa wajib. Yakku puraki mattinja budi kita ibu-ibu di belakang, puraki mattinja. Makkedae, narekko tamai matu uleng mauli, na de manne mua kasi nabbene peme bapakna, meloka mappuasa. Apalagi kalau bapakna, Pak, Bu, bapakna irita leleni iyanahe nakkatennинgnge. Iyamaniro lele napesse, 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 tengnga benni tette 2 mattalipong, sekeda aga je natelipong, natinja to pajaba. Oh, ya kalau begitu mi suamita, Bu, attinjani. Makkeda ko de manne mua kasi matu nabbene silakkaikku, nalabe ulengnge, natama uleng mauli, meloka mappuasa. Puasa tinja asenna ro, Bu. Yaku puasa tinja, hukumna waji. Mopeki matu, Bu, nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle to menre tana marajae. To menre Baitullah, to menre Makkah, to menre haji. To mopeki matu, kita yang datang dari Asia, khususnya datang dari Indonesia, biasanya kita melaksanakan haji tamattu. Yasengnge haji tamattu, ipaddioloi umrah nappa haji. Nah, kalau kita mendahulukan umrah kemudian haji, kurao matu, pasti nakennaki dam. Yasengnge dam nakennaki denda. Aga na dendana? Mesti maggereki seddi bembe. Potong satu kambing. Yang jadi masalah, ternyata ibu-ibu sampai di sana, Pak. Pas kulihat di sana, ternyata bukan je ku Ka'bah mattawape. Tegi mattawape, kui mall e. Di mall tawafnya. Kalau datang ki nanti ke sana, Bu, ita temui. Tawafnya di mall, cappu maneng yelli ero pabbau-bau e. Cappu maneng yelli ero ambala e. Cappu maneng yelli cere-cere e, cappu maneng yelli. Akhirnya datangmi pembimbingnya, makkeda meloki tu makkamaja dam. Meloki melli bembe, makkeda cappuni je duiku, de'na gaga. Loni pale maga, cappu maneng duina nangelliang cere-cere, cappu maneng duina nangelliang ambala, cappu maneng duina nangelliang pabbau-bau, habis semua nangelliang cilla, cappu maneng de'na gaga dipake maddam. Bayar denda. Makkeda aga na solusinna? Makkeda Puang Allah Ta'ala, kalau sudah seperti itu, appuasani ku Mekka tellungngesso, wa sab'atin idza raja'tum, pitungngesso narekko lesuni kampotta. Iyaro puasa waji, na narekko puasa waji ipapole, Pak, niatna mesti wenni. Mopeki matu, to tama uleng Ramalang tenri sedding, sekarang bulan Maulid. Pura si matu Maulid, melo siki tama Meraje. Pura matu Meraje, tama situ Ramalang. Tama uleng Ramalang, to mappuasa si. Puasa Ramalang asenna. Puasa wajib to. Pura Ramalang, kebiasaan ibu-ibu di dalam bulan Ramadan, mohon maaf, Bu, bahasanya mungkin agak kasar, biasanya ada puasa, de yappuasangi kulana uleng Ramalang, karena, mohon maaf, karena maddaro uleng puleng. Ibilanni matu makkeda siaga itetta kulalenna Ramalang, mesti isulu matu narekko labani uleng Ramalang, hukumnya wajib. Narekko puasa wajib, Pak, niatna pasti wenni papole. Niatnya mesti malam. De nawedding makkedai tama pi wettu subuh to mannia. Iya mua narekko puasa sunna, bisa jiki mannia namuni mompo pi matanna essoe. Namuni tama wettu subuh, namuni mompo ni matanna essoe, weddikki mannia salama de topa na tergelincir na tama wettu loroe. Yaku puasa sunna. Dengan syarat juga, Bu, yakko meloki pale mappuasa, puasa sunna, meloki mannia, weddikki mannia narekko menre ni matanna essoe dengan syarat de topa tapura manre indo beppa dua penne. Yakko pura maniki manre kaddo, pura maniki manre tello, ko ele puraki manre indo beppa, nappaki melo mannia ko ele dena nawedding makkeda mage. Purani manre. Syaratna kalau meloki mannia, de'pa gaga tama ku lalenna babbuata ku ele'e, makkeda, meloka je mappuasa niatni, boleh. Kalau puasa sunat, ya mua ku puasa wajib tidak boleh. Mesti pabbenni pa niae. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Di dalam barasanji, narampei pakkara barasanji. Makkeda, "Huwal habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya." Huwal habib. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habib. Yasengngi habib tau maladde ipoji. Kalau di dalam bahasa Arab namanya sifat mubalaghah. Maladde ripoji, ku makkedaki mahbub ripoji muto. Yaku engka makkunrai beneti puna makkedaki anti mahbubati. Upojiki. Yako mahbub masih ada kemungkinan pak selingkuhki. Masih ada kemungkinan ipaddua beneta. Makkeda mage mahbub. Tapi narekko makkedaki anti habibati, tidak ada mi kemungkinan makkeda ipaddua beneta. Tidak mungkin mi, tidak ada mi kemungkinan makkeda selingkuhki di belakang istrita makkeda mage habibati. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwal habib. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan habib tau ripoji. Maladde ripoji, niga poji Nabitta? Ripoji ri Puang Allah Ta'ala, ripoji ri keluargana, ripoji ri malaika'e, ripoji ri umma'na, dicintai oleh makhluk langit, begitu pula dicintai oleh makhluk bumi. Malaka yolo pa tissu. Taba turu pusa ibu, na malampe-lampe ceramai. Nah, karena barusan saya datang, manreki yolo na maccarama. Makkeda kau malampe-lampe matu ceramai. Saba messoni yolo. Biasana ku de tapura manre, mega maneng kaidona, makkeda mage malupui. Sekarang kan purani manre, ada juga makanan di depanta. Mattengngangngi malupu, tempo-tempo si, nasaba bisa jadi kita sampai subuh nih, Pak, ceramahnya. Bisa jiki, Bu? Bisa, Bu, di? Paccaramae tidak bisa. Karena besok pagi ada lagi. Maele, pura lorong kasi. Pura mangaribi ada lagi, pura isseng kamusi. Kaliling, Pak, wettunna. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan. Jadi Nabitta Habib, tau ripoji, maladde ripoji. Makkeda magi nengka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde ripoji, ipattarui ku lalenna barasanjie, "Huwal habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya." Nabitta maladde ripoji makkeda mage, makanja ampe kedona Nabitta. Apakah Rasul dicintai? Ipoji ga Nabitta na karena pangka'na Nabitta? Bukan. Ripoji Nabitta karena sogi Nabitta? Bukan. Ripoji ga Nabitta karena keturunanna Nabitta? Bukan. Tapi kenapa Rasulullah dicintai? Karena hasunat tiba'uhu wa sajaya, ribaca ku barasanjie. Yaitu barasanjie makanja. Karena makanjai ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita menjadi orang bagus, makanja ampena makkeda magai, didikannya bagus, ada didikan dari Allah, wa ma yantiqu anil hawa, didikan dari ibunya Siti Aminah, didikan dari orang-orang yang menyusui Nabi, didikan dari keluarga Nabi, makanja mana didikanna, makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantajiwi tau makanja, makanja ampena. Jadi intinya dari didikan. Makkeda aga melo yala ko ibu? Makkeda narekko meloki makanja anakta, setidaknya kalau tidak bisa mengikuti Rasul, tidak bisa sama seperti Rasul, setidaknya bisa mengikuti Rasul. Apa yang paling dibutuhkan adalah pendidikan, pendidikan orang tua. Ipaggurui anakta sekarang, Pak, Bu, seakan-akan anakta dena je ididi. Isuro mani isuro, iparentang mani parentang. Makkeda baco, banni masiji e. Barangkako baco lo massempajang ke masjid e. Banni masjid, lo ko masjid e. Panni au bianrimu berangkat ke masjid. Lo ko massempajang ke masjid e. Berangkat kakak adik ke masjid, aga najama tomatoanna ku monri, monro matoi manonton sinetron ku bolae. Tontonannya Istri Kedua, SCTV. Bagaimana bapak tidak selingkuh? Tontonannya saja Istri Kedua. Pulang anaknya dari masjid, kamupi tomatoanna monro manonton sinetron, napudassi anakna makkeda baco lo ko manre. Tama no manre, yang seharusnya kan anak dididik pergi makan, bagaimana adab makan. Aga melo ibaca narekko melo ki manre, pura ki manre, aga ibaca. Nasuro mi anak makkeda lo ko manre baco. Akhirnya makan kakak sama adikna, kakak napudangi adikna. Makkeda, "Dek, makan ki yang banyak di, Dek, makan ki yang banyak. Sarekkoammengngi to magatti maloppo pappada ambo. Yakko maloppo ni matu pappada ambo, dena to massempajang. Nasaba anak-anak mettomi massempajang, tomatoe de nassempajang." Ita gere salah paham anake, makkeda mage, didikan orang tua tidak benar. Jadi maraga tomatoe makkututu matu anak ibu. Bagaimana orang tua juga nanti anaknya seperti itu. Makanya kan ada pepatah mengatakan, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Maraga tomatoe makkututu matu anake. Narekko pabbellengngi tomatoe, biasanya anak juga pabbelleng. Makkeda jujur apa je indokna, jujur mato ambokna. Kenapa ini anak bisa jadi pabbelleng? Weh, de tu namabela pole kutu, nenena situ. Nenena si, kumoto tu maccenne, maccenne. Sigandeng anakna, appona, nenena. Appona tidak berangkat ke sekolah, makkalasiwi. Sampai di pondok pesantren Al Ihsan, di sini. Sampai di depan pondok pesantren, napudangi appona makkeda, "Po, sembunyi ko, Po, ada gurumu di depan sekolah. Appo, sembunyi ko, ada gurumu di depan sekolah." Makkeda appona, "Nenek, nenek, nenek, kita yang sembunyi." Makkeda si nenena, "Magi nakia melo sembunyi? Kamu po yang sembunyi." Makkeda appona, "Nenek, tadi kutelpongi gurukku. Upudangi gurukku, makkeda de ulo massikola, nasaba mate neneku." Itani. Nene pabbelleng, anak-anak appo maccoe tu pabbelleng. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan, jadi ajana malampe ladde budi, karena suaraku kayak alona seddi cappu, namuni cedde muni ku mabbarakka mui. Insya Allah mamuare napasiruntuki Puang Allah Ta'ala lagi di kesempatan yang lain. Ramadan bisa nanti undang saya ke sini, meraja bisa, acara apapun insya Allah WhatsApp saja, insya Allah saya datang kalau masih ada waktu yang kosong. Karena di Kabupaten Soppeng ini betul-betul, Pak, full. Saya selesai di Al Azhar, langsung diangkat jadi mengikuti UIN Makassar, PNS di Papua, ditempatkan di sana. Tapi saya tidak bisa tinggal di sana, Pak. Terlalu jauh. Monroki kamponna tauwe kurao, bisa jadi di sana monroni macua mate toni kurao. Karena tidak bisa, itu ada perjanjiannya, tidak boleh minta pindah. Akhirnya saya lebih pilih pulang ke Soppeng. Sampai lagi belum pas mau pulang ke sini, ditawari lagi. Makkeda, bagaimana kalau mengajar di Malaysia? Gaji di Malaysia, gaji utamanya itu 8.000 ringgit. Kalau di Indonesia kan dikonversi ke Indonesia, itu lebih kurang 32 juta. Maka taro na je lesu na ya Soppeng di, karena rata-rata kulihat teman-teman yang tamat dari Al Azhar, S2, S3, pasti nasalai maneng Soppeng. Pasti mengajar semua di luar negeri, Malaysia, Brunei, tidak ada yang pulang ke sini. Makkeda ka taro na iya lesu Soppeng, insya Allah di Soppeng de tu to mate kelaparan. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sama-sama kami muliakan, mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Terima kasih atas perhatiannya, mohon maaf Bu atas segala kekurangan. Mari sama-sama kita berdoa, mamuare pertemuan kita pada malam hari ini menjadi pertemuan yang penuh berkah. Saya pimpin doanya, bapak-bapak dan ibu-ibu yang mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad.